إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ler pa pou arive osi lontan ki bann moman pa pou rakoursi, pa pou koste enn a lot. فتكون السنة كالشهر. Alor, enn an pou vinn kouma enn mwa. والشهر كالجمعة. E enn mwa pou vinn kouma enn semenn. وتكون الجمعة كاليوم. E enn semenn pou vinn kouma enn zour. ويكون اليوم كالساعة. E enn zour pou pas, kouma dir, enn er tan. Pena dout ki parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li telman vre. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, plis ki 1400 bann ane de sela, zordi nou pe temwagn li. Sa Ramadan ki fek rantre, fek la, nou fek trouv lalinn, pa pe kone lalinn trouve, pa trouve, ti pe atann. Fek, fek. Enn ti moman, nou finn ariv lor lafin. Pena dout ki selwi ki pe reflesi lor seki pe deroule otour de li, li pou trouve ki bann sign qiyama ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini predir, tou preske finn fini pran plas, finn fini arive. E tousala, li pa montre nanye exsepte ki nou, etan bann ki ena iman, nou bizin pli prepar nou pou seki pe vini pou apre qiyama. E nou qiyama, sakenn parmi nou, nou qiyama, li koumans par nou lamor. E nou tou nou rekonet sa. Personn pa kone kan li pou mor. Allah Rabbul Alamin finn vers so faver, ankor enn fwa dan nou lavi, finn donn nou sa sans, sa privilez pou temwagn lemwa de Ramadan. Selwi ki finn sezi sa lokazion la, pou li retourn ver Allah sinserman, selwi ki finn sezi sa lokazion la, pou li konble tou bann mankman ki ti ena dan so bann lobligasion, selwi ki finn sezi sa lokazion la, pou ki li kit tou bann dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Si vremem li sinser dan tou seki li finn fer e tou seki li finn dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki Allah Rabbul Alamin pou tini li ferm. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn fer nou kone ki lamor ninport ki moman, li kapav vinn ver nou, alor, bazan lor la, li kler ki sakenn parmi nou, touletan, nou bizin deza prepare pou lamor. La, sa leta ki nou ete la, petet boukou parmi nou pou kontan. E si mo mor, se la, alhamdulillah, mo santi ki mo'nn fini fer tawba, mo'nn fini retourn ver Allah, li santi enn ti trankilite. Malgre ki personn parmi nou pena garanti lor so bann ibadat ki li'nn fer, eski sa finn aksepte oubien non. Personn pena sa garanti la. Me nou ena enn ti trankilite leker, si mo pe viv dan lobeisans Allah, lamor vinn zwenn avek mwa, alhamdulillah. Kelkepar, mo santi enn gete, mo oule ki Allah Rabbul Alamin, li rekonpans mwa pou bann ti zefor ki mo finn fer, li pardonn mwa pou bann mankman. Alor, sakenn parmi nou, nou ena sa swe la ki nou mor dan lobeisans Allah. Pou nou mor dan lobeisans Allah, nou pena swa, exsepte ki toultan nou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu." O bann ki ena iman, ittaqullah. Gagn takwa pou Allah subhanahu wa ta'ala. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. E sak nafs, gete ki li pe prepare pou demin. Tou seki nou finn fer dan Ramadan, pou ki rezon nou pe debout ziska tar dan lanwit? Pou ki rezon nou finn sakrifie nou lekor pou gard roza? Pou ki rezon nou finn lir Koran, nou finn fer tou bann ibadat? Pou ki rezon? Tousala, se bann kiksoz ki nou pe prepare pou demin. Se sa ki Allah Rabbul Alamin finn demann nou, etan bann ki ena iman, pou nou gagn lafreyer pou li e nou prepar pou nou demin. Parski seki pe vini demin la, seki pe vini par devan la, sa boukou pli inportan de seki nou pe traverse lor sa dunya la. Sa dunya la, enn ti mama pe fini sa. Ferm lizie, li fini sa. Zour Kiyama, nou tou, san eksepsion, nou pou resanti ki nou finn viv zis enn moman pandan lazourne oubien enn moman dan lapremidi. Samem tou nou pou resanti nou prezans lor dunya. Kanmem nou travers 10 an, 50 an, 100 an, kanmem konbien bann ane ou finn traverse lor sa dunya la, ou pou resanti ki ou'nn viv kelke zer lor sa dunya la. Seki Allah Rabbul Alamin finn prepare pou nou dan axirat, sannla se leternite. Sannla se pou touletan. Mazinn sa toultan. Ki sa de trwa zefor ki nou pe fer, sa kantite lertan ki nou pe fer ibadat la, li bien, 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 bien minim konpare avek sa gran rekonpans ki Allah Rabbul Alamin pe rezerve pou nou dan axirat. Akoz samem ki si enn dimoun pran depi gramatin ziska swar, li res dan ibadat Allah, pran depi li ne ziska li mor, li res dan ibadat Allah, la osi, li pa pou ase fer ibadat Allah kouma bizin. La osi, tou sa ibadat la, si rasanble, li pa egal jannat ki Allah Rabbul Alamin finn prepare pou bann ki ena iman. Me Allah Rabbul Alamin par so bonte, Allah Rabbul Alamin par so pitie, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pou fer so faver lor nou par bann bon aksion ki nou fer. Sa se bann mwayin. Bann mwayin ki fer Allah Rabbul Alamin satisfe avek nou. Bann mwayin ki fer Allah Rabbul Alamin pardonn nou, gagn pitie pou nou. Alor, sa bann mwayin la, Allah Subhanahu wa Ta'ala aksepte sa de nou par, li pardonn nou, li vers so faver lor nou e li met nou dan so jannat. Alor, akoz sa ki inportan, la nou dan lemwa de Ramadan. Lemwa de Ramadan, se enn moman kot Allah Rabbul Alamin refer nou gagn nou liberte dan nou lespri. Allah Subhanahu wa Ta'ala finn fini ansegn sa gran lennmi ki apel Shaytan, pou ki sa Shaytan la, li pa kontign fer waswasa avek nou dan sa mwa la, pou fatig nou, pou nou res dan dezobeisans Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala finn vers sa faver la lor nou, pou ki nou libere e nou reflesi de nou bann move aksion ki nou fer. Akoz sa ki ou trouv dan lemwa de Ramadan, pena nanye drol ladan. Sa se seki Allah Rabbul Alamin oule pou so bann esklav, par faver de so par, pou retourn bann dimoun ver zot din. Alor, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn vers sa faver la lor nou. Nou kone ki nou ena enn lennmi ki apel Shaytan, e ki li pou libere aswar la. Azordi mem li pou libere la. Eski mwa, etan enn esklav pou Allah Subhanahu wa Ta'ala, mo pou kit Allah Subhanahu wa Ta'ala ki'nn vers tou sa faver la lor mwa, e mo pou rerant dan lesklavaz de sa Shaytan ki li finn zire avek Allah Subhanahu wa Ta'ala ki li pou asiz lor Sirat al-Mustaqim e li pou fer tou zefor pou pran maximum de bann zanfan Adam pou amenn zot ansam avek li dan dife lanfer? Eski mwa, mo pou swazir pou res, pou mintenir lor semin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ki sa pou amenn ver jannat Allah, oubien mo pou swazir pou pran, pou vinn dan lesklavaz de Shaytan, pou ki dime mo al brile ansam avek li? Sa se desizion sakenn parmi nou pou bizin pran la. Parski ena zis de destinasion kot Allah Subhanahu wa Ta'ala, pena trwaziem. Swa ki ou pran sime ki amenn ou ver jannat, e inshallah, Allah Rabbul Alamin aksepte ou bann zefor e met ou dan jannat. Swa ki enn dimoun li pe pran sime lanfer. Kan ou pran sime lanfer, ki ou atann apart lanfer pou ou? Konsernan nou dunya, pena personn ki fer lekontrer, apre li atann rezilta pozitif. Ou trouv enn dimoun, li aste enn terin, li kit li koumsa mem, Li zis, on dirait, ena lespwar ki pou gagn leksi, pou gagn pomdamour, pou gagn tou sort kalite bann legim, fri lor la. E apre 1 an, apre 10 an, li pase, li ramas, li fer rekolt, zot trouv sa? Oubien bann dimoun ki aste enn terin, anvi gagn ninport ki kiksoz lor sa terin la, li fer zefor. Li al plante, li al aroze, li pran kont so plantasion. Apre, li atann rezilta. Me konsernan dounia, tou dimoun konpran. Konsernan axirat, kifer ou deklar pa konpran? Anverite, ou konpran, ou akoz sa nou dir kifer ou deklar pa konpran, ou deklare. Fode pa ou deklar pa konpran. Konpran enn fwa pou tout ki sa fason de fer sak lane. Ramadan vini, ou vini, Ramadan ale, ou ale. Sa fason de fer la, inn ler pou arete. Inn ler pou ase. Parski sa kalite lavi la, si ou kontigne, li pa pou profit ou ditou dan ou axirat sa. Dan axirat, li pa pou profit ou ditou sa. Inn ariv ler pou met enn serye. Allah Rabbul Alamin finn donn nou sa lokazion la ankor enn fwa pou ou retourn ver li. Si vremem ou sinser dan ou bann ibadat ki ou finn fer, si vremem ou sinser dan ou tawba, ena kikenn parmi nou ki dir, "Oh Allah, pardonn mwa zis pou Ramadan, apre Ramadan, remet mwa parey la." Non, nou tou nou dir, "Oh Allah, pardonn nou nou bann pese ki fer." Pou ki nou et pardone pou toultan. Alor, si vremem nou fer bann tawba sinser, e nou sinser dan nou bann ibadat, sa bann ibadat la, so lefe bizin koumans aparet la. Parski Allah Rabbul Alamin limem, kan li finn ordonn nou pou gard roza, li pa'nn dir nou gard roza pou nanye. Roza ena enn bi. Kifer nou gard roza? Si nou sinser dan nou roza, nou gard bann roza ki Allah Rabbul Alamin finn demann nou pou garde, sa roza la inn bizin fini ena lefe dan nou lavi. Sa roza la inn bizin amenn taqwa dan nou lavi. Sa roza la inn bizin fer nou konble tou nou bann mankman dan nou bann lobligasion. E sa roza la inn bizin fini fer nou et debarase de tou bann pese. Parski sa se promes Allah Rabbul Alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladhina min qablikum, la'allakum tattaqun." Allah Rabbul Alamin pa oule zis nou res fin, swaf, samem tou. Allah Subhanahu wa Ta'ala oule donn nou enn kiksoz, enn kiksoz inportan, ki si nou gagn sa lor dounia, nou axirat garanti. Parski Allah Rabbul Alamin, kan li koz konsernan jannat, li dir, "U'iddat lil muttaqin." Sa jannat la, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn prepar pou bann muttaqi sa. Fode ou vinn bann muttaqi pou ki ou gagn jannat Allah. E Ramzan fer ou gagn taqwa, fer ou vinn muttaqi. Allah Subhanahu wa Ta'ala koumsamem ki finn fer nou gard roza, o bann ki ena iman, gard roza finn preskri lor zot. Parey kouma li ti preskri lor bann ki avan zot. La'allakum tattaqun, afin ki zot gagn taqwa. Savedir, lemwa de Ramadan finn pe al fini. Alor nou tou, nou sipoze gagn taqwa. Nou tou ki sinser dan nou ibadat, nou gard roza pou fer Allah plezir. Nou gard roza kouma bizin. Sa roza la, inn bizin ena sa lefe la dan nou la. Nou tou nou bizin gagn taqwa. Nou tou nou bizin bann dimoun ki ena degou plin dan nou leker pou bann pese. Lamour pou ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pena dout ki enn dimoun ki gagn lamour pou fer ibadat, li atann kan lemoman pou fer ibadat vini. Non pli, kouma pe fer ibadat, e yo, imam la pe tard enn tigit, e ki li pa pe al dan roukou enn fwa, e ki fer, pa pe sorti devan dan sijda enn fwa. Se pa koumsa ki mousalman fer ibadat Allah. Mousalman fer ibadat Allah avek lamour. Alor, kan ou gagn lamour pou ibadat, se kan sa leker la prop, sa leker la inn pirifie depi bann pese. Kan taqwa rant ladan, lerla ou gagn lamour pou fer ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bann dimoun ki lir Koran, ou trouv zot res lir, res lir, res lir, gagn anvi lir ankor, gagn anvi lir ankor, gagn anvi lir ankor. Kifer sa? Sa se lefe de bann bon aksion. Lefe bon aksion, li amenn bann bon aksion ankor. E koumsamem, mefe de bann move aksion, li amenn move aksion ankor. Alor, bann ki inn fer ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala avek sinserite, pena dout ki zot pou trouv, zot pou koumans trouv so fri la. Parski sa, se seki Allah Rabbul Alamin finn promet. Alor, si vremem ou finn gard bann roza sinser, definitivman, sa roza la, inn bizin ena sa lefe la dan ou, e kan roza finn fer sa lefe la lor ou, ou lavi oblize sanze apre lemwa de Ramadan. Oblize sanze. Pena sorti de la. Enn dimoun ki gagn takwa kouma zour Eid mem, li absan pou salat. Kouma sa posib? Kouma posib sa? Pa posib. Enn dimoun ki gagn takwa Allah, dan so bann lobligasion, pena mankman sa. Dan bann kiksoz ki haram, li fer tou zefor pou li abstenir, si zame li glise osi, parski pena personn parmi nou ki pou vinn anz, hein. Atansion, krwar kouma Ramadan fini, nou tou pou vinn anz. Non, nou tou nou pou res insan, nou tou nou pou glise. Mwa, ou, nou tou nou pou glise. Me selman bann moumin, kan zot glise, zot pa res glise, zot ale mem. Bann moumin kouma glise, fer tawba, retourne le pli vit. Sa se diferans ki ena ant bann moumin avek bann fasik. Bann fasik, kouma zot rat dan dezobeisans, plonze. Li rat enn namaz, korek, li rat deziem, li rat trwaziem, li res rate, li ale. Li tom dan pese, korek, li kontigne dan pese la e li rant dan bann lezot. Sa se bann fasik. Me bann moumin, si arive li, enn mankman finn arive, li koriz li. Eski bann sahaba zame finn rat salat? Finn ena serten bann sahaba inn arive rat salat. Me kan ou get, kan zot rat enn salat, sa regre ki zot finn ena la, sa kantite zot retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala la, Seytan mem, pou pousiv, pa le rat namaz ankor beta. Parski fer, sitan li sagrin e li fer plis pou li rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou osi parey, si arive ou mank enn lobligasion, e ou regrete, ou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, ou miltipliye ou bann bon aksion, Seytan mem pou ed ou pou fer ibadat. Seytan pou ed ou pou fer ibadat, parski si ou kouma pou rate, sa sagrin ki ou pou sagrin, sa kantite ibadat anplis ki ou fer la, ou fer plis ki seki ou finn rate. Alor, se sa kalite la ki nou bizin koumans devlope dan nou. Lerla, par lord Allah, ou pou trouv kouma li fasil pou mintenir lor sirat al-mustaqim. Kouma li fasil pou mintenir lor lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, tousala, kouma nou dir, li pou depann enn tipe lor sinserite ki sakenn parmi nou ena dan nou bann ibadat, sinserite dan nou bann dwa, sinserite dan tou nou bann aksion. Se sa ki pou amenn bann bon rezilta, inshallah, mem apre lemwa de Ramadan. Anmemtan, nou tou nou kone, sa se larealite, kouma Ramadan termine, Seytan relarge. Laport lanfer reouver, laport Jannat referme. Alor, bann realite ki nou ti ena avan Ramadan la pe revini la. Sa se bann danze ki nou deza okouran. Me selman, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer nou antrene enn zour, de zour. Enn mwa lantrennman. Enn mwa lantrennman, e ki sa lantrennman la, definitivman, li fer ou vinn tre, tre for, enn kalite for, enn kalite solid, ki Allah Rabbul Alamin, li met barakat ladan, e li pou tini ou ferm, si ou sinser. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا." Bann ki lite dan nou semin, bann ki fer zefor, kan sa haram la pe prezante, li fer tou zefor pou ki abstenir. Kan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala pe prezante, li fer tou zefor pou li prezan. Sa zefor ki nou fer la, Allah subhanahu wa ta'ala, li kone li. E Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou konn tre bien, kan ou koste enn tigit avek li, li koste plis avek ou li. Kan ou fer enn ti zefor la, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer plis zefor pou ed ou. E anmemtan, si ou pe dimann ed avek Allah subhanahu wa ta'ala, e definitivman nou tou nou bizin ed Allah, Allah subhanahu wa ta'ala promet nou, "لنهدينهم." Tre sertennman, Allah Rabbul Alamin, li met lanfaz, tre sertennman, nou pou gid zot, سبلنا, lor nou semin. Nou fer zefor, nou pou gagn rezilta. Nou tou ki la la, san eksepsion, si nou retourn ver Allah, nou fer sa zefor pou retourn ver Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou les personn al koumsa mem. Allah Rabbul Alamin pou ed li. Allah Rabbul Alamin pou donn li tou fasilite pou ki li retourn ver li, pou li tini ferm lor sirat al-mustaqim. Alor, li inportan pou ki sakenn parmi nou, nou fer sa zefor la apre lemwa de Ramadan. E pou nou fer sa zefor la apre Ramadan, se nou sezi tou sa bann lokazion ki nou finn gagne pandan lemwa de Ramadan la, nou kontigne fer sa zefor la apre Ramadan. Pena okenn ibadat ki nou fer dan Ramadan ki, kouma dir, apre Ramadan, sa bann ibadat la disparet dan sharia. Non. Tou ibadat ki nou fer dan Ramadan, sa bann ibadat la, li kontigne, mem apre lemwa de Ramadan sa. Selwi ki vremem li'nn santi ki li finn antrene bien dan sa mwa la, lantrennman pou pa rat namaz, lantrennman pou pa rat bann lezot ibadat, lantrennman pou fer qiyam, lantrennman pou lir Koran, lantrennman pou fer azkar, lantrennman pou lir, pou fer dwa, e bann lezot bon aksion. Tou sa bann lantrennman ki nou finn fer la, alor la, apre lemwa de Ramadan, pa les sa al koumsa mem. Sirtou ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma Aisha radiyallahu anha, li deklar, li montre kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so bann ibadat ti ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer bann ibadat, li ti kontan tini ferm lor la. Sa li pa fer enn kout, apre li fini. Non, li fer li e li fer li kontiniel. E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan sa. Li kontan kan bann esklav, kan bann zanfan Adam, zot fer ibadat kontinielman, mem li tigit. Sa pa ve dir ou fer qiyam parey kouma ti pe fer dan Ramadan. Me omwin, pa rat qiyam la net. Pa ve dir ou lir mem kantite Koran kouma ti pe lir dan Ramadan. Me pa kit lir Koran net. E koumsa, tou bann lezot ibadat ki ou ti pe fer, kontigne fer sa bann ibadat la. E sirtou, nou konn tre bien nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, konsernan roza mem, li finn ansegn nou. Kouma Ramadan termine, ki li dir nou aret gard roza? Okontrer, li ankouraz nou. Selwi ki gard roza Ramadan, answit li swiv li par sis roza dan lemwa de Shawwal, li koumsi li finn gard roza enn an antie. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem, li finn gard sa roza la, li finn fer bann sahaba garde. Kifer? Parski ou'nn antrene, enn mwa ou kapav gard roza, me 6 zour, tro fasil. Me selman, malgre li fasil, sakenn parmi nou kone konbien lane finn traverse dan nou lavi, sa sis roza la ti koumans enn montagn, pa'nn garde. Me se pa koumsa ki nou lite dan sime Allah. Nou lite dan sime Allah par kontigne fer bann ibadat ki nou'nn abitie. Alor, nou'nn abitie avek sa, nou'nn abitie avek roza. Dime Eid la. Ariv ler dezene. Mem ki kalite bon manze belmer prepare pou ou la. Me aler ki ou pou ale la dan ler dezene, pa pou kapav manze, kifer? Lekor pa'nn adapte pou manze sa ler la. Inn fini, nepli abitie manze sa ler la. Wi, apre enn semenn, kan ou pou al kot belmer, ou pou manze bien. Me dime la, dime pou difisil. Akoz sa mem boukou dimoun, dir, me pa neseser kwi briani dime, parski li tro lour, parski gramatin nou manz gato, tousala, nou pou al fer enn ti tour kot bann fami. Alor, nou pou plin. Alor, enn ti zafer leze, leze. Sa pou dime, me pou lot semenn, pena problem. Alor, sa nou lekor inn fini adapte avek serten bann sistem. Me parey kouma li'nn adapte avek sa sistem la, nou'nn fini konpran, savedir li pa pou fer, me kouma enn zour, de zour traverse la. Pa donn letan. Hein? Apiy ladan mem, koumans gard roza, lindi mem koumans gard roza. Gard ou roza nafil pli vit. Sa pou ed ou, parmi bann fason ki pou ed ou pou tini ferm lor ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, mem apre lemwa de Ramadan. E nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou konn tre bien, li rekomann nou pou gard roza dan lindi, dan zedi. A sak fwa nou dir sa. Selwi ki gard roza lindi, zedi, sa dimoun la, li pou resanti koumsi li pe gard roza tou, pandan sa semenn la net. Parski enn dimoun, kan li gard, li abitie gard roza, zour ki li pa roza osi, li resanti ki ete? Li resanti li dan roza mem li. Li resanti li dan roza mem li. Alor sa se bann kalite ki bizin devlope dan nou. Si nou devlop sa bann kalite la dan nou, par lord Allah, par permision Allah, par ed Allah, nou pou tini ferm. Nou pou tini ferm. Tou sa bann dimoun ki ou trouv tini ferm la, pa koumsa mem sa. Zot fer serten bann zefor. Allah Rabbul Alamin finn ed zot ladan, definitivman. Me selman zot fer serten bann zefor, Allah subhanahu wa ta'ala, li fasilit zot. Alor, ou osi parey. La, nou pe koz sirtou pou sa bann ki, kouma Ramadan ale, zot ale la. E sa, li repete sak lane. Pa nouvo sa. Li pa enn zafer ki aster sa lane la, enn nouvo trend. Enn bann dimoun, zis Ramzan ki pe fer ibadat Allah, apre pa pe fer ibadat Allah. Li pa nouvo sa. Nou tou nou rekonet sa. Sak lane li koumsa. Me, malgre li fer tou so zefor, hein, pou met so kalite orater, bann ki pli elokan ki ena dan Moris, inn swazir, inn amene pou koz avek ou, pou met bann dialog avek ou, pou konvink ou, kontign fer. Me selman li res ki hidayat an premie. Li dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Rabbul Alamin dir li, "إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء." O Muhammad, to pa kapav gid selwi ki to oule. Me pena personn parmi nou pou kapav gid dimoun la. Lagidans se trouv dan lame Allah. Me selman nou fek dir la, ninport kisannla ki fer zefor pou retourn ver Allah, Allah pou gid li, pa pou gid li? Allah pou gid li. Sa, se ou ki bizin fer zefor la. Ou ki bizin sinser dan ou bann aksion, dan ou bann dwa, dan ou tawba. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer leres. Alor, selwi ki li sezi sa lokazion, Ramadan, pou li retourn ver Allah, alor, inshallah, apre Ramadan, li pou kontign tini ferm. E krwar mwa, enn fwa ki sa ummat la, pa zis bann mousalman ki dan masjid isi la, enn fwa ki sa ummat la antie lemond retourn ver zot din, kouma zot pe pratik zot din dan Ramadan, kone ki viktwar de bann mizilman inn pare. Me tan ki mousalman pou amenn sa rol, Ramzan vini, zot vini, Ramzan ale, zot ale, me bann kafir pou kontign fer domine lor sa ummat la. Personn pa swet kan bann kafir fer domine lor mousalman. Nou tou, nou kontan ki mousalman ki regn partou, ki kontrol partou. Me selman li pa pou vini, parski promes Allah subhanahu wa ta'ala, li pou bann ki retourn ver li. Si ou anvi ki sa ummat la fer viktwar lor so bann lennmi partou dan sa lemond la, koumans par oumem, koumans avek ou fami, koumans avek bann dimoun otour de ou, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer sa ummat la fer viktwar. Me tan ki sa ummat la, zot mem zot pou neglizan, kone ki viktwar, se zot ki pe retard sa viktwar la. Alor, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, tini ferm lor so din, pena dout ki ladan, ki ena dibien pou nou tou, dan nou dunya, e pli inportan, dan nou axirat. Ki Allah Rabbul Alamin, li ed nou tou pou nou tini ferm lor so din, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer tou sa bann zefor ki nou fer dan Ramadan la, pa al dan dilo, me okontrer, apre Ramadan, nou kontigne lor sa bann bon kalite ki nou finn devlope la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li mintenir nou lor sirat al-mustaqim ziska ki lamor zwenn avek nou. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Pena dout pou ed nou, pou nou tini ferm lor sirat al-mustaqim, parmi bann kiksoz ki inportan, se enn dimoun, li bizin atas li avek lakonesans. Ninport kan ena bann rapel, ena bann leson, ena bann kozri, pena dout ki sa, li inportan sa. Parey kouma nou lekor bizin manze, bwar, nou leker bizin lakonesans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se zis par lakonesans ki li finn transform bann pli pir de bann dimoun, li fer zot vinn bann meyer de bann dimoun. Bann sahaba avan Lislam, sa ti koni kom lepok de jahiliya. Savedir lepok jahiliya, se bann dimoun ki pli move ki finn exist lor later. Me samem bann dimoun, avek ledikasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene depi Allah subhanahu wa ta'ala, finn transform zot, finn fer zot vinn kiete? Bann sahaba, khayrun nas, meyer dimoun. Alor, tan ki nou pa pou retourn ver lakonesans, lerla mem ki ou trouv ena sa delesman la. Me tan ki nou pou ena lakonesans, a sak fwa nou pou et rapele, enn ayat Koran vini, enn hadis vini. Pena dout se sa ki fortifie nou iman, fer nou iman vinn for. Akoz samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Selwi ki pran enn semin, ki aprann din ladan, Allah Rabbul Alamin fasilit enn semin pou li ver Jannah. Fasilit enn semin pou li ver Jannah. Kifer? Parski kan ou aprann din, enn, ou pou ador Allah subhanahu wa ta'ala pli bien. Parski kan ou aprann kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sertin bann ibadat, ou fer li kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, la ou gagn pli boukou rekonpans, ou ena pli konsantrasion dan sa bann ibadat la. E anmemtan, kan ou aprann din, a sak fwa, pou ena bann waz, bann waz ki pou tous leker. Sa bann waz la, li pou fer ou per Allah subhanahu wa ta'ala, kit bann dezobeisans la e retourn ver lobeisans. Alor, tousala, se bann kiksoz ki inportan ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn met boukou lanfaz lor la, e toultan bann oulama finn met lanfaz lor la, trap sime lakonesans, pena dout ki ladan ena nou sikse. Koumsa mem, nou konpagnon, inportan terib. Gete kisannla nou frekante, get ki bann kamarad ki nou ena. Si nou pou ena bann kamarad ki pa kontan fer namaz, nou pou ena bann kamarad ki kontan dezobeir Allah, pena dout, si nou kontign frekant sa bann kalite kamarad la, nou pou tom dan sa bann move lavi la ankor. Me si nou pran bann dimoun ki kontan fer ibadat Allah, kan ler namaz pou vini, li pou ris nou, li pou amenn nou ver masjid. Kan ena bann ibadat Allah, li pou touzour ankouraz nou pou fer. Kan ena dezobeisans, li pou anpes nou. Se sa bann kalite kamarad la ki bann bon kamarad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Al-mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Enn dimoun lor din de so kamarad intim. Alor, get bien kisannla zot pe pran kom kamarad intim. E enn bann kiksoz ki pli inportan ankor, ki sa pou ed nou tou, pou ki nou tini ferm lor din Allah, se dua. E zordi, se dernie zour dan Ramadan. E nou konn tre bien, dan finision de sak ibadat, Allah Rabbul Alamin, li aksepte bann dua. E zordi, vandredi, dernie ler dan sa lazourne la, pran depi 1 er tan avan Maghrib, ou dua aksepte. E ou deza enn dimoun ki pe gard roza, e bann rozedar, zot dua aksepte. Pena dout ki sa moman la, ou lev ou lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou dimann li sinserman pou tini ou ferm lor so din, pou ki Allah Rabbul Alamin tini ou ferm mem apre lemwa de Ramadan. Pena dout ki Allah Rabbul Alamin, li pou ekout ou. Alor, pa les sa bann dernie moman dan lemwa de Ramadan la traverse, eksepte ki ou angaz ou dan dua. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann kiksoz ki li, li fer boukou, e pourtan li dimoun pli gide. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma mansione, li ti pe dimann sa dua la boukou. "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik." O selwi ki tourn bann leker, tourn mo leker lor to din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li dimann sa kalite dua la. Dan sertin riwaya, "Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik." O selwi ki tourn bann leker touzour, tourn mo leker lor to lobeisans. Sa se bann dua tre inportan ki nou bizin kontign dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki nou mintenir lor sirat al-mustaqim, ki Allah Rabbul Alamin, li aksepte nou tou, nou bann dua ki nou finn fer, ki Allah Rabbul Alamin aksepte tou bann ibadat, bann zefor ki nou fer pandan Ramadan e bann moman ki finn traverse dan lavi avan ankor, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign mintenir nou ferm lor so din, mem apre lemwa de Ramadan, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li touzour ed nou pou nou fer bann aksion ki pou amenn nou ver so jannat e li rekonpans nou par Jannatul Firdaus, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou res lwin depi bann aksion ki amenn ver dife lanfer, e li protez nou depi dife lanfer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.